Qoba şeerleri Qırımda eñ qadimiy ve az ögrenilgen yerleridir. Selâm aleyküm, sayğılı dostlar! Bugün Heşteg işte programması adiy şeerlerni degildir, Qırımnıñ eñ qadimiy ve sırlı şeerlerini ziyaret etecek. Añlağanıñızğa köre, bugün biz Çufut ve Mangup kale boyunca seyahatımıznı başlaymız ve bugün programmamızda. Çufut qale, öyle qoba şeerni siz daa körmediñiz. Maryam deresi ya da ufaq İyerusalim, ne içün? Meraqlı, acayip ve tılsımlı Canike hanımnıñ dürbesi. Heşteg işte yayınnıñ Mangup qalede maceraları. Er kesge belli olğan Qız gölniñ saqlanılğan sırları. Eki yol ağızda turıp, doğru tarafnı beraberlikte seçermiz. Babadağnıñ töpesinde qoba binalarnıñ kompleksi, Bazilika ve Feodora kinazlarınıñ sarayı. Birinci toqtav yeri, Çufut Qale, Qırımnıñ eñ populâr qoba şeeri. Ğaliba, onıñ populârlığı onıñ yerleştirilüvi ile bağlı, çünki onı qolaylıqnen Bağçasarayda tapmağa mümkün. Şeerde Çufut Qalege bir çoq köstergiçler bar. Sizge Lenina soqağından Staroselskaya soqağına ketmege kerektir. Neni aytmağa lâzımdır, Çufut Qalege siz em de cayav, em de maşina vastasınen kötere bilesiñiz. Bizim maşinalarımız azır, şunıñ içün biz, elbette ki, maşinanen ketemiz. Ne? Cayav? Kerçektenmi? Yahşı, yürüñiz cayav. Yol qolay degil, şunıñ içün, elbette ki, sizge kelişikli urbalarnı ve ayaqqaplarnı kiymege teklif etile. Bundan da ğayrı, yalıñız, yani bir özü anda barmañız, havflı. Yahşı ki, mende Alişer bar. Çufut qalege köterilüvini biz Maryam deresinden başlaymız. Meraqlı bir yer, mında üç din birleştirildi. Yani mında em de musulmanlarnıñ, em de hristianlarnıñ ibadethaneler bar. Malıy Yerusalim, tamam böyle bu yer aqqında deyler. Mında siz Uspenskiy manastırını, aziz Gazı Mansurnıñ mezarını ve karaimlerniñ muqaddes yerlerini köre bilesiñiz. Uspenskiy qoba manastırınıñ tarihı pek meraqlı. O ne vaqıt teşkil olunuvı aqqında tasdıqlanılğan malümat yoqtır. Amma o aqqında ilk hatırlavlar ta sekizinci asırda başlana. И сейчас посмотрите на скалы. Отсюда хорошо видна одна из оборонительных стен. Называется Пенджере Исар, что значит стена с окном. Окошко при необходимости можно выполнять. Yolunı devam eterek, biz eski bir mezarlıqqa oğraymız ve azçıq qorqunçlı ola. Amma nerde qorqunç, anda da meraq. Razısıñız? Gazı Mansur Derviş mezarı ve mında on beşinci, on doquzıncı asırlarda insanlarnı köme ediler. Qadimiy mezar virane olunğan teke dervişlerniñ yerinde tura. Bundan da ğayrı, üç dervişlerden birisi, yani Gazı Mansurnıñ mezarı tamam mında yerleşti. Mistik bir yeri. Çoq. Çoqsuları deyler, eger de siz Qırımğa kelip Çufut Qaleni ziyaret etmediñiz, demek siz asılında Qırımda olmadıñız. Şeer ile tanışuvını ziyaretçiler cenübiy qapılardan başlaylar. Ufaq qapı ya da gizli qapı da oña deyler, çünki olarnı tek tübünden körmege mümkün, yanında ise cenübiy qorçalağan divar. Cenübiy divar yanında on qoba yerleşti ve olar mına böyle üç qatnen turalar. Añlağanıñızğa köre, bu ilk qadimiy kvartiralar. Yürüñiz, kiralıq sorayıq. Alişer, palı degil, yaşamağa mümkün. Yür! Cenübiy qapılardan biz karaim kinasalarğa çıqamız. Bir azbarçıqta eki ibadethane tura. Büyük kinası yanından taştan yapılğan bir suv içün rezervuar bar. Ğaliba, bu mikvasalar, yani tamam olarnıñ yardımınen ibadethanege kelmezden evel yuvuna ediler. Mına bu skemlelerde ise kinasalarğa çıqmazdan evel ve kelgenden evel otura ediler. Eski caminiñ viraneleri yigirminci asırda da onıñ divarları da tura edi. Şu zamanları onı ögrengen Osman Aqçoqraqlınıñ fikirine köre, o, yoq etilgen hristianlarnıñ ibadethane yerinde quruldı. Cami 1346 senesi Canibek hannıñ zamanları quruldı. Ah, sıcaq içme isteyim. Suv, nerde suv? O, qoyu! Suv, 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 niayet, niayet. Boş. Ebet, tasdıqlanılğan fakt, on yedinci asırda Çufut Qalede suv endi yoq edi ve onı ketire ediler. Alişer, biz suv ketirdik. Allağa şükür. Çufut Qaleniñ eñ tılsımlı yerden birisi mına bu Canike hanımnıñ dürbesi ve bu selcuk mimarlıqnıñ eñ güzel nümünesidir. Dürbesinde yazılğan 841 senesi Ramazan ayında dünyanı terk etken Tohtamış hannıñ qızı Ulu Canike hanımnıñ dürbesi. Dostlar, Çufut Qalede olsañız, mına bu manzara meydanında mıtlaqa fotosuretni yapıñız. Körgeniñiz kibi, bu şey mında pek populâr. Orta qorçalav divar, o, eski ve yañı on dörtünci, on beşinci asırda peyda olğan şeerlerni ayıra. Orta qapılardan soñ baş soqaq başlana ve mında eki evçikni körmege mümkün. Olardan birisinde belli karaim alim Avraam Firkoviç yaşağan edi. Bu qobalı binanıñ serlevası Çauş qobası ve çoq vaqıt devamında mında türme olğanı aqqında dep tüşüne ediler. Amma yoq, soñra belli oldı ki, tamam mında bay karaimlerniñ mağazları yerleşken edi. Çauş halqımız arasında pek populâr soy adı. Şunıñ içün kim bile, belki de bu tamam siziñ ecdatlarıñıznıñ binası. Eh, mına evelsi qura ediler. Asırlarca tura. A şimdi ise ne zemaneviy tehnologiyalar, ey. Çufut Qale aqqında soñsuz tarif etmege mümkün. Bu güzel yer bir çoq meraqlı sırlarnı saqlay, amma mında kelgeninen siziñ diqqatıñıznı er vaqıt yañı ve yañı şeyler celp eteler, sanki dersiñ ölgen şeer sizler içün yavaş-yavaş öz sırlarını aça. Nevbetteki qoba şeeriniñ etrafında eñ sırlı ve eñ güzel göl yerleşti. Ne aqqında laf yürsetile, endi añladıñız? Qırım sakinleri ve musafirleri arasında mına bu göl pek populârdır. Oña da Qız göl deyler, amma bu tek turistler, yerli sakinler onı Mangup gölü adlandıralar. Tanıdıñız şu yerni? E, doğru, biz mında kelgen edik. Tamam gölden Manğupnıñ dört parmağına manzara açıla. Bu Çamnu burun, Çufut Çarğan burun, Yelli burun ve Teşikli burun. Aytalar ki, Suniy gölniñ tübünde qadimiy şeerniñ viraneleri bar ve yaznıñ soñunda olarnı körmege mümkün, çünki suv seviyesi tüşe. Eh, raatlıq içün mükemmel yerdir. Mında siz em de Manğup Qaleni ziyaret ete bilesiñiz. Bundan da ğayrı, atlarda kezinti da sizni bekley ve balıq da tuta bilesiñiz. Men kibi, misal olaraq. O, ğaliba balıq tutuldı. Qana? Qanda balıq? Men añlamadım. Yoq, ğaliba menim degil. Alişer, nasılsıñ? Cayav ketesiñ? E, maña Çufut Qale yetti, başqa barmacam. Sen mennen ya da cayav keteceñ? Yur. Eh, yahşı ketemiz, bedava. Alişer, maña öyle baqma. Men bilmeydim, kerçekten. Men qaydan bileydim? Qaydan? Mende para yoq. Sende bar para? Men belledim bedava. Kerçekten de. Cayav istediñ, yür cayav. Ayaqlar içün faydalı. Hı-hı. Dostlar, aytalar ki, Manğup qalege köterilmek içün 50 daqqa kerek olacaq. Şimdi biz baqarıq, küçlernen tolu ve öz seyahatımıznı başlamağa azırmız. Qaç vaqıt keçti? Sekiz daqqa? Kerçekten de biz endi eki saat ketemiz. Nasıl sekiz daqqa? Bütün ömür seçüv, sağ tarafqa, sol tarafqa. Alişer, ne yerge varacamız? Senden öyle yardım aqaylar işte. Alişer, ğaliba biz doğru yolnı seçtik. Yur. Dostlar, şaqa isteysiñiz, biz Alişernen şanslısımız. Biz yañlış seçim yaptıq. E, eñ uzun yol, 14 kilometr, bu doğru yol degil. Alişer ayta, men qabaatlı, amma men qadın, meni diñlemege kerekmey. Endi ketemiz, bir şeyni tapmaymız, amma ne yapacamız, endi ketecemiz. Alişer! Alişer! Belki yeter endi? 14 kilometr, sen añlaysıñ? Alişer, biz daa bir de bir abideni tapmadıq, sen ise çiçeklerni çıqarasıñ. E, er şey normal, daa uzun yolumız bar, yur! Еще один, который... Да. Да, они, ну, правда, они не так... Здравствуйте, а где Мангуп? Там. Там, да? Вон, а вон, краешек, вон там. А, а еще долго идти? 5 километров. А, 5 километров, ну ладно. Мы шли, Мне кажется, с другой меньше. стороны, и вот почти вот по такой местности. А, а там интересно, стоит? Да. Во- Вверх еще можно подняться, но вниз лучше здесь. Uhu, ğaliba biz Mangupta, amma bilmeyim nasıl taraftan, amma ğaliba taptıq. Tarihiy malümat, Mangup qaleni altıncı asırda alanlar teşkil ettiler, amma bazı tarihiy araştırmalar devamında belli oldı ki, onı bundan biñ yıl evelsi tavrlar teşkil ettiler. Manğup, Qırımnıñ eñ büyük qoba şeeri, onı sarılıp alğan yuvasılarda o 200 metrsinden yükselip tura. Stop! Ğaliba yol bitti. Manğup Qale bizni asılında qabul etmey. Yürüñiz, başqa taraftan yol qıldıracamız. Ah, niayet, niayet, biz keldik. Niayet, biz Manğup Qalede. Mana. Feodoro kinazlarnıñ sarayı. Evelsi bina eki qatlı edi ve yanında yerleşken bazilika ile şeerniñ merkezini teşkil etti. Yürüñiz endi bazilikanı da baqayıq. Dağlı Qırımnıñ eñ qadimiy orta asırnıñ ibadethane, bazilika ta 527 senesi quruldı. 1661 senesi Manğup Qaleni Evliya Çelebi ziyaret etti. Çoq yerlerni körgen seyahatçı bu acayip manzaralar aqqında böyle yazdı. Bu qale tegiz tüzlük kibi cayıldı, mında ot ve lâleler öse, onıñ etrafında ise terenligi biñ arşinge yetken uçurımlar. Aqiqiy ceennem uçurımlarıdır. Allah bu qayanı qale içün yarattı. Eger bu yerlerde qıçırsañ, dağ da yarım saat uvuldar, insannı ise qorqunç ve ayret qaplap alır. Mına bu qorçalav baş sırasınıñ istihamları, yani ukrepleniye glavnoy liniyi oboronı. On beşinci, on sekizinci asırnıñ karaimlarnıñ nekropolisi, yani eski şeerniñ qadimiy mezarı. Baba Dağnıñ töpesinde mına böyle qoba binalarnıñ kompleksini körmege mümkün, yani kompleks skalnıh soorujeniy na yujnom obrıve. Tsitadel, on dörtünci, on sekizinci asırnıñ qurulışı, poslednâya liniya oboronı ve o eki divardan ibarettir, birinci 53 metr, ekincisi ise 30. Teşikli Borunda üç qatlı qoba kompleksi yerleşti ve tübünde baraban qobası ve körgeniñiz kibi turistler arasında bu yer pek populârdır. Huh, niayet biz qayttıq, dostlar. Köyçük, tsivilizatsiya ve kerçekni aytsam, men pek quvanam. Ağır yol olsa da, amma mende tek parlaq teessuratlarnı qaldırdı. Eminmiz, sizde de aynı. Seyahatımız soñuna yetti, amma bu tek bugünge qadar. Nevbetteki yayınlarımıznı qaçırmañız ve heşteg qoymağa unutmañız.